Ces yog na, noj yuav txiv mas qham loj na, peb ntov txiv mas qham los ntawm no na, yog leej twg xav laib txiv mas qham na, txiv mas qham zoo li no na, ces yog na. Es yog leej twg xav tau thiab no ces peb muag tsis kim thiab, ib lus no yog 15 phav xwb na. Ib lus no ntau kawg thiab, kuv tus me ntxhais los luag ntxhi xwb. Ntxhais me, me me, ni ni. Lawv tsis pub thaij ces nyuam me me na heev. Qab ziab ntxiv kom qhuav. Ub, noj qaum sav. Neb noj qaum tiag, noj qaum qab, noj qaum ne. Qaum, ua si noj qaum na. Do do xwb nws tsis paub. Ces nws muab nyias tawg tag. Ntshe ho yog aib nej cov, kuv cov kuv yam saib zoo. Peb txom txom nyem xwb, tej txoj chaw pw los txom txom nyem li no thiab xwb. Tsis muaj vaj tse zoo nrog luag tej nyob li ces lam nyob tej vaj tse zoo no xwb. Peb tej vaj tse phem xwb zoo no xwb kwv tij lawm. Ua neeg nyob rau tiam no yus tsis muaj, yus los xiam tias yus tsis muaj nyiaj li luag tej, yog yus tsis zoo, yus tsis muaj kev kawm paub, yus khwv tsis tau tej nyiaj los mus ua tej vaj tej tse zoo li lawm, los nyob li no xwb na cov phooj ywg na. Peb tej vaj tej tsev phem tus no yog kuv tus niam tsev wb hoob yom, wb tseem tsis tau yuav laib txaj los thiab, ces kuj yog lam pw li no thiab xwb yom, ces lam ua dog dig no lam pw no xwb. Vaj tsev phem zoo no xwb os. Ntawm no yog ob tug ntxhais hoob yom, ob tug ntxhais hoob los kuj ua dog dig li no thiab xwb thiab yom, ces yeej ua tsis tau laib zoo thiab ces hais yeej lam ua dog dig no thiab xwb, tsis tau zoo li thiab. Txom nyem thiab ces yus npaj ua no tsis tiav hlo li thiab, ua tsis laib txaj, tsis tau yuav laib txaj li thiab. Lub ntawm no yog tsev mov, lub no yog lub tsev mov na, tsev mov no peb ua mov noj. Lub no yog tsev ua mov noj xwb yom, tsev mov xwb ces peb lub no tab sis txom nyem thiab ces lam ua xov ntoo dog dig no xwb na. Ho lub ntawm no yom, lub no ces lub thaum ub peb nyob lub no tab sis mas los ua lub tsev pob zeb sab pem no ces peb los nyaib los pw lub pem no xwb ces lub no kuj tsis tau muaj dab tsi nyob hauv ces peb tsuas yog rau khoom me ntsis me ntsis rau hauv thiab xwb na. Ces muab ua tsev rau khoom thiab xwb yom. Tsis muaj nyiaj ua ces lam ua li no lam nyob li no thiab xwb, lam nyob tsev phem li no thiab xwb yom. Tsuas yog tau qhov nyuag chaw nkaum nag nkaus xwb, luag tej muaj nyiaj luag tej los, luag ho muaj tswv yim thiab luag tej ho muaj kev txawj kev ntse ces luag tej kuj khwv tau nyiaj, luag tej kuj ua tau vaj tej vaj tsev zoo ces peb txom nyem ces peb lam ua li no lam tsuas tau qhov nyuag chaw nti nag, nkaum tshav nkaum nag, lam nyob no xwb. Sab nraum no ces yeej tseem tsis tau pleev hmoov xob zeb tau pleev xi mas rau thiab na, lam ua dog dig no thiab xwb tsis tau ua li thiab. Ho pom lawv ib txhia muab pleev pleev ua rau los cas nkaus tawg tawg pleb thiab ces kuj zoo nkaus li yus kuj xav ntau yam thiab ces kuj tias kav liam no thiab ces tsis ua thiab yom. Peb txoj kev no xyoo no lawv pib ua lawm, xyoo no pib ua lawv tus pib ua tej qhov raj thaus no zom zaws li no, ces kuj yog lawv pib ua lawm thiab tab sis zoo nkaus li kuv twb pom npaum li xav lawv tos tos lawm av thiab tej zaum ib ob hnub tom ntej no ces lawv yuav pib pua tuaj rau lawm thiab yom. Yog tias lawv tsis pua lawv tsis ua tuaj rau ncho pa tshaj plaws thiab txoj kev no. Nyob ntuj nag los nyuab nyuab, nyob ntuj qhua tuaj los ncho ncho pa, qhov txhia chaw ncho pa zaws no thiab xwb ces kuj yog ib qho nyuab kawg nkaus thiab na kwv tij na. Es peb los nyob ze ntawm txoj kev no ces kuj yog hais tias nws yooj yim ib qho los yeej tsis yooj yim ib qho thiab, yam zoo ib qho los tsis zoo ib qho rau yus thiab. Qhov zoo ces zoo qhov tias koj nyob kiag ntawm txoj kev loj no ces dab tsi los yooj yim, yus thauj ub thauj no los ntawm tej no los yooj yim rau yus. Tsheb los nres nkaus ntawd ces yus nqis kiag ntawd ces nqis kiag ntawm tsev thiab. Tej thaum tsheb ntiav los yus ho yuav mus ub no los yus npaj kiag nra ces tsheb ntiav los tawm plaws qhov rooj co tes xwb ces yooj yim rau qhov ntawd xwb. Ho lwm yam ces yeej yog ib qho nyuaj thiab, nyob ze ntawm kev no tej nom tej tswv lawv yuav tsim kho tuaj los lawv yuav tau txav tej vaj tej tsev no. Tsis tag li ntawd los li hais qhov phem los tuaj no tuaj, qhov zoo los tuaj no tuaj ces ib puas tsav yam li no kuj yog tej yam tsis zoo rau yus. Muaj qhov zoo los muaj qhov phem. Lub caij no yog tias lawv tsis ua kev puas yam no ces tsheb khiav ces ncho pa yus tej me pam vov chaw pua lauj kaub twb taig diav khoom noj khoom haus yeej los tas li thiab na, los av tas thiab na.